Horas madihita salutna. Dia kadamang doho dainang haanggi boto pinaribot. Selamat Paskah madihita salutna. Neng masuk mahita tu parmingguon pesta Paskah na parjolo di bagasan sadarion. Atong tamado taparade roha dohot pikirata. Martangyang nahohom mahita sangobas. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 33. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon di Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naong binolokon ni pada bagas, ima gabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halongangan doi anggo di matata. Haleluya. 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 Martangiang mahita
Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhiti-hiti hamamatemi, ala disodangi hota noman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni hakeonmi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pa ucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, paimasahat hami tu labungmu. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu ta saderon di pesta pasca na parjulun ima nadienet sian konfesi HKBP tahun 1900 onom bidu onom taringot tu haluaon songonon ma hatana taha porsiai jala taha tidak kodo debatado patupa haluaon ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata sian asi dohot holong ni roha ni debatado di patupa haluoni marhide pakokopon ni anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinarsilang na tuat tubano turu dung ditanom jala namula mangulu di ari patuluhon dalan majalo haluoni ima marhide haporsiaon nati nubuhon nito di parbadia jala haporsiaon nido dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma ia haluaoni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolmai doi nunga malua na porsiai atik pe godang dope parukilon sibuluson na di portibion sai di palua asin ni roha ni debatado na porsiai sian ragam ni mara di ngolu siganubari di ngolu pardagingon nang partodiope manang marsa sahalak manang marsa sapunguan hataridan ni haluaoni di ngolu ni hapersiaoni di portibion ima ngolu namar habadiaon namar parbuehon aka parbue ni toddi marhite podaon taudol hoddo
naso adong haluaw na asing siyan haluaw na pinatupan ni Jesus Kristus, jala Jesus Kristus sa bingdo na puna hala na pinaluanay, naso tarapas sibolis manang akahuaso na asing be na porsyai siyan gonggoman ni Kristus. Ala nii tatulak dopoda menamadok boy jolmai paluahon dirina sian gonggoman ni dosa sibolis dohot hamatean marhide sian naman manadikon hariburon ni portibyon laos tatulak dopoda namadok usaho ni jolmai sa diri do na manotuhon haluaon na ido sahatna atong mahita mangidogogo siya tuhata debata ali Tuhan debata saya pergugoy mahami mangulahon na hobar tubatik mi. Amin. Tapauduk jala tapaserep mar rohatta di adopan ni debata tatopoti madosatta di adopan ni debata martangyang mahita di bagasan rohatta be.
Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa dihami halak na dangulon marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasisan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiyai asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporsyaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pilihan na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosata songonodo pakaholongion ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago na porsia di ibana. Asa hangaluan na sa leleng-leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul. Tatangyon mah hatani debata di pesta Paskah na parjolo minggu ta sadarion ima natar surat di buku par pesalmen bidu 115 mamuka sian ayat sia rodi ayat 10 walu songono ma hatana yanggoho ale Israel marhaposan tu Jehovah maho ibana do pangurupi dohot lobu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jehovah marhaposan tu Jehovah mahamu ibana do pangurupi dohot lobu nasida. Ibana mamasu-masu akan nama kiabiari Jehovah akan nama met dohot akka nama godang. Akan napi nasu pasu do hamusian Jehovah
sitopa akalangit dohot tanoon. Dang tagamon pujion ni akan naung mate Jehovah, nang sudi akan naung tua tutano hasonangan. Ido sahatna martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Taha tidakon ma haporsiaw tay songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rakma hita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria. Nagabe-gabean siat todi perbadia adorang so habubuan ido tu hatta na tumaon na berdit di panguhuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tu banao turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai memulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au prosia di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan diala Kristen akan nabadia dohot dia sesan ni dosa dohot dia taida madok mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dia ngeluan nasora sudah amin udel mamu.
Shalom. Hamun adongan sa porsiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang so jinahahon ondolani tikting di hari Minggu sadarion atas guarni Parhalado HKBP Yogyakarta. Parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot wakadongan na oddope rap marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Udutusita begema ondolani tikting ni huriata tersurat di hata Indonesia. Yang pertama, nama, arti, dan topik minggu. Nama minggu Paskah pertama, Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Topik, Yesus bangkit dari antara orang mati. Ikon hehe ibana sian namate. Yang kedua, pelayan ibadah minggu Paskah pertama, khotbah oleh Amang Pendeta Ucok Fernando Hutasoid MTH, liturgis Amang Sintua M. Marapaung, warta Hami Sadiri. Petugas lainnya selengkapnya bisa kita lihat dan simak di papan pengumuman. Warta keempat, pertangyangan wilayah. Yang pertama hari Selasa 22 April 2025 masuk pukul 18.00 WIB di rumah keluarga Sintua HR Tambunan Inang Borusitompul, alamat Ngalarang Mulyodadi, Kecamatan Bambang Lipuro, Bantul, wilayah selatan. Yang kedua hari Rabu 23 April 2025 masuk pukul 18.30 di rumah keluarga Sintua J. Sigalingging SE, Ibu R. Borulimbong, alamat Karanglo, Kadirojo, Purwomartani, Kelasan, masuk wilayah timur. Yang ketiga, hari Sabtu 26 April 2025 masuk pukul 18.00 WIB di rumah keluarga F. Simarmata, Ibu SA Borusipahutar, dilaksanakan di ruang sekretariat wilayah tengah. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertangyangan sesuai dengan wilayah masing-masing. Warta kelima, pengakuan iman HKBP tahun 1996, konfesi, pasal 1 tentang Allah. Selengkapnya bisa kita lihat dan simak di papan pengumuman. Warta keenam, perayaan ibadah Paskah kedua. Pada hari Senin 21 April 2025 masuk pukul 19.00 WIB, gereja kita akan melaksanakan ibadah Paskah yang kedua. Diundang jemaat untuk menghadirinya, Tuhan memberkati. Warta ketujuh, PA Ina Priskila. Pada hari Selasa 22 April masuk pukul 16.00 WIB, akan dilaksanakan PA Ina Priskila bertempat di Gereja HKBP Yogyakarta. Dimohon kepada seluruh anggota Priskila untuk dapat menghadiri acara tersebut. Warta selanjutnya, kegiatan katekisasi murid Sidi 2024-2025 dalam rangka menghadiri program katekisasi murid Sidi HKBP Yogyakarta periode 2024-2025 akan dilaksanakan kegiatan sebagai berikut. 1. Pada hari Sabtu 26 April 2025 masuk pukul 16.00 WIB dilaksanakan ujian katekisasi murid Sidi yang didampingi oleh orang tua atau wali. Yang kedua, hari Rabu sampai Kamis 30 April sampai 1 Mei 2025 dilaksanakan retreat murid Sidi di Kaliurang.
Yang ketiga, pada hari Sabtu 3 Mei 2025 akan dilaksanakan gladi bersih untuk peneguhan sidi. Yang keempat, pada hari Minggu 4 Mei 2025 dalam ibadah pukul 9 dilaksanakan peneguhan sidi periode 2024-2025. Demikian diwartakan agar murid sidi mempersiapkan diri dengan sebaik-baiknya. Tuhan memberkati. Warta ke-9, pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Mulai minggu ini telah dibuka pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Bagi jemaat yang ingin mendaftar dapat menghubungi kantor sekretariat pada jam kerja dengan membawa fotokopi surat baptis, surat keterangan dari gereja asal yang bukan anggota jemaat HKBP Yogyakarta. Yang ke-10, Bazar Seksi Naposo Bulung. Pada hari ini Seksi Naposo Bulung mengadakan bazar. Dimohon untuk semua jemaat untuk dapat berpartisipasi guna mendukung kegiatan bazar tersebut. Tuhan memberkati. Warta selanjutnya, kegiatan Naposo Bulung. Pada hari Sabtu 26 April 2025 pukul 18.30 akan dilaksanakan ibadah perayaan Paskah Naposo Bulung dilaksanakan di gereja. Dimohon kepada semua pemuda-pemudi untuk dapat menghadirinya. Tuhan memberkati. Yang ke-12, PHD AMA. Kegiatan AMA secara rutin dilaksanakan setiap hari Kamis, masuk pukul 18.30 WIB, bertempat di Sopogodang. Dimohon untuk semua kaum bapa untuk menghadiri PHD AMA tersebut. Warta selanjutnya, pilihan tahunan bulanan jemaat. Warta berikutnya, Tok Ripe dan donasi pembangunan. Warta ke-15, panitia pembangunan. Dan ke-16, laporan kegiatan pengadaan sound system. Selengkapnya bisa kita lihat dan simak di papan pengumuman. Yang ke-17, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi jemaat yang ingin bergabung dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. Warta selanjutnya, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan, selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 20 sampai 26 April 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun dari Amsal 4 ayat 10 sampai 11. Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku, supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Aku mengajarkan jalan hikmat kepadamu. Aku memimpin engkau di jalan yang lurus. Warta selanjutnya, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat, baik yang dirawat di rumah sakit maupun yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhanlah kiranya yang memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Warta selanjutnya, pokok-pokok doa syafaat dapat kita lihat dan simak di papan pengumuman. Yang selanjutnya, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini, kami ulangi, penyumbang bunga altar pada hari Jumat Agung 18 April 2025 dan Minggu Paskah 20 April 2025, yaitu dari keluarga YML Simorangkir SSN MSN, Ibu HLS Borsitunjak SSN MSN. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Inang Sintua Nyonya Malau Borunadeak. Tuhan memberkati.
Warta selanjutnya, kebersihan dan fasilitas umum. Mari kita tetap menjaga kebersihan fasilitas yang ada di lingkungan gereja. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Warta selanjutnya, kegiatan pelayanan di pergudungan, bisa kita lihat di papan pengumuman. Warta terakhir, warta keuangan dari tanggal 12 sampai 18 April 2025. Selengkapnya bisa kita lihat dan simak di papan pengumuman. Songonima tikting dihita di mingguta sadarion. Horas madita.
Marede hita sian buku ede nomor 36. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mengaramoti akati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah dihita. Asadong semangat di Paskah dihita ruas di HKBP Jogjaon. Marsi jalangan mahita di siamun siabirang di jolo di pudi tadokma tudongata selamat Paskah. Nang pedi gedung gerejaon, nang pedi sopo, nang pedi jolo ni sopo. Ala nakingan hita dungo jam 2 subuh. Aku yakin do godang sia kita na sumodom dope. Jadi asunang gabi mengodok-odok kita menangi jam itu nanti akamang kenang. Remaja napa sebulung tabukama turpuk jamita di pesta parjolo pesta Paskah di haheyoni Tuhan Yesus Kristus. Evangelium Yohanes 20 di ayat 1 tu ayat 10. Dungi di ari parjolo dung salpu ari sabat lahoma si Maria Magdalena sogot dina holomido petu tanomani. Jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani. Gebe marlo jong maibana manopot si Simon Petrus dohos sisean nasadanari. Haholongan ni rohani Yesus pebuahon tunasida. Nunga dibuat na membuat Tuhani sian tanomanna dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus dohot sisia nasadanari jadi sahat manasida tu tanomani narap marlojong do naduai gabe marhajolowan do sisia nasada nahumatop sian si Petrus gabe parjolo maibana sahatu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak aka pangalilit alai dang bongot ibana Roma nang si Petrus sian pudina di bongoti ma tanomani. Jadi di idama peak aka pangaliliti anggoseka panaputi ni uluna dang rap dohot aka pangeliliti pulik do di belun tu ingananna disipe asa bongot nang sisean nasada nang parjolo saha tu tanomani di panot noti gabe porsea maibana aidang dope diatu sinasida hata ni suratina madok ikon hehe ibana siana mate asamuli ma sisian na duai
Naking sudedo hita mengedehon iya kaboru-boru laudotu tanomani. Heran saya, tu dia dua kama. Buas Allah nak kaboru-boru na lautu tanomani. Tu dia do korama Immanuel. Mudum dope. Menjaga parkir do. Tu dia do amani HKBP Jogja. Piga halak manakingan naro tu buah-buah ijuk. Dia do nagumodang. Ina no sikola minggu do manang ama, manang berimbang do. Ima HKBP manang di dia pe. Sediripu do buah-buah ijuki holan tu sikola minggu. Manang tu akan toras nadong do pe sikola minggu di Jabuna. Jadi mulu sodong sikola minggu di Jabuna dang hicca lau ibana tu buah-buah ijuk. Gabelau ma marsi buah-buah ya teh. Beda tipis do buah-buah ijuk do marsi buah-buah teh. Tahu marsi buah-buah. Napa sebelum tahu? Nanti kalian mengalaminya. Kami sudah mengalaminya. Itu tahap-tahap mau menikah. Hamua kadongan sahuria adong do didok di salam Paskah dia ke gereja purba. Molohdok gereja purba, gereja nama salampau doi. Gereja mula-mula. Didok masongonom. Kristos anesti. Dugi dia lusima. Alitos anesti. Kristus bangkit. Dugi dia lusima. Benar, ia sudah bangkit. Jadi molo hudok tu hita Kristus bangkit sudah mah hita mandok benar ia sudah bangkit. Tates majote dua-dua ya. Kristus bangkit. Benar, ia sudah bangkit. Kristus bangkit. Benar, ia sudah bangkit. Nah di jolo di sopogodang ira dang dope pangalusi. Di depan sopogodang Kristus bangkit. Beh. Luar biasa. Itu teh. Luar biasa bah. Ima semangati Paskah. Sian hata dia do Paskah. Di hata Ibrani di dogma Pesak. Di hata Yunani di dogma tu Paskah. Jadi di hata Heber Pesak, di hata Yunani tu Paskah, nomor lapata doi sudah terlampaui, sudah terlewati, sudah berlalu. Jadi mau dirayahon halak Kristen Pesak, manang tu Paskah, nomor lapata doi sudah terlampaui Tuhan Yesus kematian. Sudah terlewati Tuhan Yesus harajau ni maut. Alani sentral iman orang Kristen bukan di kelahiran tetapi di kebangkitan Yesus. Sebenarnya perayaan Paskah bagi orang Kristen harus sama meriahnya dengan pesta kelahiran Tuhan Yesus. Mengapa? Karena tanpa kebangkitan Yesus, mari suang doha porsyota. Dangadong parpunguan ni halak Kristen. Dan semangat aka sisian ni Yesus marbarita nauli. Alaniaha ala Yesus mate saliling-lilingna mitop ibana di udayani sarupa masongon tokoh-tokoh agama na asingi dang mardia ibar alai ala hehe Tuhan Yesus karena dia bangkit gabe sadar masudai akasisianna tutudo HP Yesus Kristus Tuhan debata do ibana boy do ibana hehe sian hamatian
alani sude akka sisiani Jesus dilului ma ise do Jesuson sia dia hatu tubuna ise omakna ise amongna sia keluarga dia. Di mana keluarganya itu? Alani Paskah kebangkitan adalah sentral iman orang Kristen. Itu makanya tadi seharusnya Paskah itu harus sama meriahnya dengan pesta Natal yang ada pernak-pernik. Tetapi memang pada umumnya banyak gereja-gereja Kristen, entah apapun itu, yang kurang menyadari hal ini. Itu hama kadongan tabereng matrupukon didok nakingan Maria Magdalena, isi do Maria Magdalena, dia bukan ibunya Yesus daun molo omak ni Yesus didok doi Maria ala gudang do guar ni Maria di halak jauh di sarupa do guar nami ucok guar ni pasaran doi dagi gudang do guar ni sucok di Jogjaon, apalagi di Hitaan baru tubuh pe torsiucok do guarna alena marjamitan ucok na belgada dan ucok na met-met. Molo tabereng memang biografi ni Maria Magdalena adong do di Lukas 8 ayat 2 do tolu. Buasa may kon Maria Magdalena di sina tarsurat di Yohanes 20-on. Maria Magdalena ima sada perempuan naong pinamalum ni Jesus sian todi na jahat adong pitu todi na hodar songgop tu diri ni si Maria Magdalena pitu todi na hodar beko kamu ma dungi di pamalum Jesus ma Maria Magdalena on sian parsahiton ngalawi bana manang tu dia tu tabib tu dokter dang marna malum alai di si pajupang rap dohot Jesus di sido malum si Maria Magdalena pitu tod di nahodar mabiar mamereng Jesus. Ima na diingo si Maria alani setia do ibana manang tu dia pe Jesus lao manang tu dia Jesus borhat dihuton si Maria Magdalena do ibana lao ibana tu salib tu bukit Golgota di sido Maria Magdalena dugi dikubur ma Tuhan Yesus di halaputi ibana ma lau ma ibana sogot manogot nai diperkirakan dang jam 4 mulai hitanaki ke jam 4 ale lau si Maria diperkirakan pukul 3 di buha-buhai juki dang mabiar ibadah tu begal manang ahat ya di Jogjaon klitik teh klitik dang mabiar si Maria Magdalena tu klitih sahalak na doa kamang kainang remaja na pasubulong ujago do si Maria HP Maria Magdalena nate HP hita mamikir do bah Bantul Kota Baru adong klitih tolema mau do mamuse Ali Maria Magdalena dang mabiar di mana? Nggak takut dia, berlapat dah. Jalan kaki dia itu. Suku-suku nueng. Buasa berani si Maria Magdalena, lau tu tanomani Yesus pukul 3 subuh. Sahalakna seorang perempuan. Burasa berani ibana lau tu dia nih. Imanaking ala adong do pengalaman si Maria naong pinamalum ni Jesus saya diingot ibana may dihasi holi ibana may didajumi ibana nay ala ni holong ni dibatado au gabe malua imana mangojar rohani si Maria Magdalena dia berani mengambil resiko dan dia mengutamakan Yesus untuk datang ke kuburan pertama sekali. Ala ni hamo kadongan songoni mahitana marhuriaon ahadu na mengojar hamu porsia tu Yesus. Apa yang mendorong jemaat HKBP Jogja ini percaya kepada Yesus? Apa yang mendorong hatimu untuk setia kepada Yesus? Harus ada itu. Ya Pak Pendeta, saya sudah sembuh dari sakit,
Saya selamat dari kecelakaan. Saya diberkati oleh Tuhan, pekerjaan, keluarga. Karena itulah saya mau percaya kepada Yesus. Itu bagus. Apa yang mendorong hati kita untuk percaya? Harus ada itu. Jala ikut ingoton muna doi seumur hidupmu. Ikut ingot pambahinan di bata jala idu na diulahon si Maria Magdalena. Ala ingot doi bana di pambahinan ni Jesus imana mendorong ibana lao tutanomani sahalak poropuan pukul 3 subuh dang mabiar ibana. Dugi di bereng mah, puasa terbuka itu kuburan. Memang di perjanjian baru manang dihalak Yahudi molo udean manang tanoman dang songok kita. Nah di Indonesia on, dia berbentuk goa dan ada batu yang menutup. Di bereng si Maria mai, itu batu sudah terbuka. Pikirannya berarti mayat Yesus dicuri. Buah sama adong pangatusyon ni si Maria Magdalena na ditakko do mayat ni Jesus. Memang dang dia tusi do pehata ni Jesus alangat nang pengatuluhali do kon Jesus. Tuluhali nang pinabuan ni Jesus maulo anak ni Jolmai. Ikon mate do. Jalai kon mulak mangulu dia ripatuluhon, tapi dia nggak ingat itu. Makanya marlojong maibana lao maibana manopot si Petrus doho si Johannes di pabua mai Petrus Johannes song-song-song-songon marikat mana dua nari ale bereng ma songon dia do sikap di si Johannes, songon dia do sikap di si Petrus dung saha tu tanomane. Si Johannes dung sahat tu tanomani Jesus dang itor bongot ibana tusi alai sodo ibana satokin di bereng ma. Ale Petrus dung sahat tu tanomani itor bongot ma ibana mamereng parpeak ni pangalilit di Jesus taking dan dadong diterpuki. Mengapa Yohanes tidak langsung masuk ke dalam kuburan Yesus? Mengapa Petrus langsung masuk? Ini pun harus kita tanyakan ini. Memang molo Petrus gasa-gasaon halakna. Ido, seneng ibana ma parjolo, seneng ibana parjolo. Aledang adong di surat Injil Johanneson dung dibereng si Petrus songon dia do parpeak pangalit naking dang didok si Johannes naking porsia ibana daun. Holan gosa-gosaon di ibana gasa-gasaon aledang porsea. Ale si Johannes dia orang yang tenang, dia belum masuk ke dalam kuburan itu, tenang dulu dia berpikir, tenang dulu dia melihat. Lalu karena Petrus masuk dan dia masuk ke situ, ima kata kuncina hamu kadongan di ayat 8. Gebe porsea ma ibana. HP dang diida si Johannes dope Jesus nong hehe. Johannes hanya melihat batu sudah terguling, peak aka pangalilit, dang diida si Johannes dope di si jongjong Jesus daun. Alai porsea do ibana. Taida do nueng Jesus si hamu kadongan rosa ke BP Jogja. Taida do nueng Jesus si jongjong di gerejaon. Buhado hamu kainang di dahamu do nueng Jesus jongjong di son daun. Buah napu subulung apakah melihat Yesus yang berdiri di sini? Tidak. Seperti Yohanes kita tidak melihat Yesus secara fisik. Tetapi Yohanes percaya. Itu makanya Yesus mengatakan, berbahagialah orang yang percaya meskipun dia tidak melihat. Sekarang banyak orang yang harus melihat biar percaya. Banyak orang yang meminta bukti biar percaya kepada Yesus. Selama tidak ada bukti dia tidak mau percaya. Alai martua ma tuhita
nang pedang taida Tuhani secara fisik nuain di gerejaon ale porsia hita nong disodo ibana rap jongjong dohot hita, amin. Jadi taida marhite mata niha porsiaon songon si Johannes Naking porsia do ibana hama kadongan molo misalnya songonon kita berandai-andai lah dulu 10-10-5 10-10 bazar napo sebelum sekarang ya dengi bazar dohamu biarlah saya perlama-lama khotbah ini asa male ruason male ruas itu rituhor manon bazar ni akan napo sebulung bereng maruas ni AKBP Jogjaon ngadong be pertobatan nih napo sebulung tak bahasa ngadong pertobatan sudah ada satu orang asli anak Jogja masuk ke NHKBP Jogja ini, itulah layak saya segala itu asli dia jemaat HKBP Jogja yang ikut bergabung ke NHKBP Jogja jongjong majonggi layak kuna burju. Semangihut maka ruas ni HKBP Jogja nadong napo sebulung di jebuna kamakai na masihol dohami masihol donio nakanggitau nakai botota taruhok kamu mana si dadaba asarame asaribur bere kau manaking pare dini aka anak kota napo sebulungon jago-jago udah ba ya mudah-mudahan lah momentum ini pasca ini berlomba-lomba lah orang tua mengantarkan anaknya, menyuruh anaknya jam 6 sore. Apalagi mau pasca kita kan, minggu depan kan hari Sabtu kan, pasca napo sebulung. Yang belum dapat jodoh silakan datang beramai-ramai. Iya, nggak apa-apa kan, sudah saya pernah bilang kan, lebih enak cari jodoh di gereja kan. Ya silakanlah, mari. Oke, kita berandai-andai dulu. Andai kata di Jogja ini ada orang yang mati bangkit kembali, apa yang terjadi? Hah? Viral, gempar. Bukan hanya Tribun Jogja yang datang, Kompas TV juga datang, Metro TV, CNN, bahkan dari luar negeri datang. Ada orang yang bangkit dari kematian. Begitulah terjadi kira-kira kebangkitan Yesus. Gempar loh, nggak pernah terjadi itu. Si Lazarus isina paheon Yesus, Lazarus keluar dari situ. Anak muda berumur 12 tahun, siapa yang membangkitkan? Yesus. Jadi Yesus, Allah membangkitkan. Tidak ada yang menyuruh, Yesus bangkitlah kau, tidak. Berbeda kan? Lazarus di situ Yesus bangkit dia, tapi Yesus dia bangkit, gempar. Maka saya bilang andai kata di Jogja ini ada seperti itu, wah viral. Tapi ini bukannya udok tu napo sebelum naktori saja tiki seminar hami. Ini bukannya didemit. Ada bahasa Jawa di didemit. Begu daun. Bukan zombie, bukan. Makanya ketika Yesus tampil di suatu ruangan yang terkunci, di sia kasih siana marpungu, itor jongjong Yesus di tonga-tonga nasida, ahana kasih siana hantu. Karena Yesus tiba-tiba datang ke situ, pintu terkunci loh, Yesus datang ke situ. Apa kata Yesus? Peganglah tanganku. Hantu tidak bertulang dan tidak berdaging. Periksa, artinya saya bukan hantu. Saya Yesus yang kamu kenal. Di sima porsea kasisian hamua kadongan.
Jadi memang berita Paskah ini berita yang menggemparkan. Dan hanya Yesus lah yang seperti ini. Tidak ada tokoh agama yang lain seperti Yesus, tidak ada itu. Semua tokoh-tokoh agama siapapun dia, tokoh pahlawan siapapun dia, ketika dia mati terus, tidak bangkit. Tetapi Yesus yang kita sembah. Wah, ini saya ngeri ngomongnya nih. Yesus yang kita sembah, dia mati dan dia bangkit dan dia hidup selama-lamanya. Oleh karena itu banggalah jadi orang Kristen, karena kita punya Tuhan yang hidup. Harus bangga jemaat HKBP Jogja jadi orang Kristen, karena saya punya Tuhan yang hidup. Tidak ada yang seperti dia. Jangan ragu menjadi orang Kristen Amanginang. Jangan ragu. Unang Maila bangga, hanya Yesus yang seperti itu loh. Coba cek histori, cek di Google, cek siapakah manusia yang pernah mati dan bangkit kembali. Tidak ada. Si Musa mati dok, si Musa, si Yesaya panuri lagi mati dok, si Jeremia mati dok. Akasisnya Yesus mati dok, dang na hehe nasida daong holan sasada Yesus do. Jadi molo adong do pe halak Kristen na maila ibana Kristen di pesta Paskaon ikun mu baba ibana na parpudi. Di pesta Paskah ini berengota manaking diturpukon, Tuhan dapat mengubah hati dan pikiran orang-orang yang sebelumnya tidak percaya. Nang pedidok nakingan di Ayasia, dang dia tusi halakido penatar surati kon hehe ibana siana mate. Alai dumpa jupang anona sida rapdohot Yesus, songona hudok nakingan. Tiba-tiba Yesus datang di tengah-tengah mereka. Porsea manasida. Dungi pajupang ma Yesus dohot Maria Magdalena, Porsea ma Maria Magdalena. Alani ikon rodo Yesus manungguli akasisiana dohot na di Emmaus pe Lukas 20 pati Porsea manasida. Haroro ni Yesus mambain gabe Porsea kasisiana. Alani asa Porsea portibion hamu kadongan nunga hehe Yesus. Iko kita do manopot nasida pabua. Betul-betul Yesus sudah bangkit. Bagaimana caranya? Melalui perkataan jemaat HKBP Jogja, tunjukkan Yesus yang sudah bangkit dalam hidup kita. Melalui perbuatan jemaat HKBP Jogja, perbuatan Kristus, tunjukkan bahwa Yesus sudah bangkit. Alani mulak sen gerejaon hamu kadongan tapatuduhon matupor tibion tutudo naung hehe Yesus sian pakateoku parulauku, rohaku, pamikirioku, sian sadok nguluku hupatuduhon, Kristus nungahehe, aupe hehe ma, sian haholomon. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema diho Tuhan. Sentral niha porosionami di pesta Paskaodo nunga hehe Tuhan nami si palua nami dang dihuasoi hamatean alai ditaluhokodo sorop ni hamateani nadi habiari jolma hamatean ditaluhokodo gebi malua ho Tuhan jalamangulu saling ilingna. Alani hami aka na Porsea di haheheoni Tuhan nami Tuhan Yesus gabi hehe ma nang haporseo nami nang peragam ni aka pangunjunan gok ni aka parsahiton bahat ni aka parukilon marhite haheheoni Yesus boydo huhamonakok kami akan masa di pangoluan nami marhua sudoho Tuhan
manaluhon saluhut nadong di portibion haruha mateani uduk do di pataluho bereng tatap matuhan akar wasmon di sudaya ka perkerejuan nasida pasu-pasu maamang ramoti saluhutna bereng jala tatap kuras ni huriam na bergumul di parenak konon na masihol na mauas di pasu-pasu hagabeon pasahat maamang bereng jala tatap maamang akaros di huriam na di bagasan parsahiton pamalu manasida na bergumul antara suami istri orang tua dot akayanakon pargogoi manasida hutang kay masudia ka ulaon di huria mamuka di minggu sadarion sahatu hari Senin nang hari selanjutnya dia kapartangyangan kegiatan kategorial dot aka ulaon di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma saluhut aka program ni HKBP Jogjaon rap dohami doh sudia ka rosti huriam ruas partisipan namar minggu di minggu Arianon molo mulak pe hami Tuhan maninggalon gerejaon hami tuganup bagas nami dot akadongan nami ruas partisipan mulak tuganup hutana sidabe pasu-pasu hami saluhut na Tuhan di pardalanan atong Tuhan homa tutuna mangaramoti nang rosti huriam naong pasahaton peliat tahun peliat bulanan hamauliateon tu huriam tu pembangunan ramoti ma saluhut akan nama ngalehosa nang namarulang tahun hatu tubu dohot pardongan cari peyope pasu-pasu sude rosti huriam lasti rohana sida lasti rohanami doi tong jalo matutu tangiang elek-elek pangedua nami mari te Yesus saya mertangiang amin hita marede huhuta pasahat pilihan Hari
debata amanami na di banua gijang hodo haroruan di saluhut silon leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus ti jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutada hami godang ni silon lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujio nami ho ala naung ditubuhoko hami padua halihon sian godang ni asini roham tu pakirimu na mangulu marhite-hite haheyo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si uhuton nami namara si roha do hami nuay marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar be hami bidah hamatean dohot soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogyo kami sa hamatean tu haheon sugut ala nii ubahin hupangido hami saya si maroham patugu maha porsyon nami maniop barita na ulii asaw nang ganggu rohanami di nahubolos sami hamatiani saya sungguli marohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hamisian parohahon na buruki asa tarulah kami paranginai baru saya pasu-pasu mahuriam dohot berberita nauli nama maritahon haheyon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan pedem roha jala hehe sian dosa nabi sai papos marohanami maka porsiai naung mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupani anakmu sai pasabam jala pamalu marohanami toppa marohanayas dohot toddi na marsihohot di bagasan hami asa tarhajo cokok kami naung pitor hami alani hati goran na pinatupani Tuhan Yesus Kristus saya sungguli mapakirimu na mangulu di hami asa tarapur rohanami marningot akadongan nami naung jumolo ni alapmi jelas tarapur rohanami manaon si taonon dia siang anom saya pulima akan namatean na dangol na pogos na somarina akan namabalu dohot akan malungun tu benua gijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale amanami na di benua gijang saya pinorbadia maguarmu saya Roma harajaunmu saya saut polomoni roham di benua tongaon songon na di benua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya di pasaorhon ma damena tutodim. Di hamuna manamina nami haangginang pinaribot hamina martugas di minggu arian di pesta Paskah na parjoloon pasahaton. Selamat Paskah madihita. Shalom. Hah?